Karbi Bibiro. Kibirlo, Karbi lo. Kibirlo! Karbi Bibiro! Karbi Bibiro. Karbi Bibiro. Udah, Ma'am, boleh deh. Karbi Anglong ahoi atu. Karbi akai. Pini lapu Meghalaya border le langnon. Karbi Kibirlo. Bang lapu cherai pidet. Pu Laurijan to, Bokajan to Karbi aso. Langdamlo boja Karbi aso alongle si kave. Bang akai si nangcherai pidet, nangcherai pidet. Sitera ta. Pini Karbi Anglong along 10,434 square kilometer pulone ko-an lone alongle do. Lata bichar bichar alongle along ta 11,000 bighas. Halata, halata si dolo. Karbi Anglong alongle. Lati ko lo kita. Organization alita top top ko chiklo. Boklo na saise. Ningkan isi sosi bichar bichar kachesong. Non ta Tuliram Ronghang nangchongthui te na jabe. Aning pung te tangka ma habe si baju rok. Nangthekjanglo. Netum keduk kelang arat. Huinglong. Sa chuti ki chuti ki sopo sa jior jior. Pinda khari nangchiriap. Netum ave Karbi akhei abang nangchi. Latum prong lang angse. Amu ave angse kadokave ta. Committee free noi, committee free noi. Karbi akhei ke kiri lo do. Apotsi Karbi ariso ejang. Ta Phiru Sangma ni konda. Kachidia un putang. Therak ong, therak ong, Karbi. Atum Karbi yang Therak ong. High power committee free noi. Karbi therak ong. Bang Phiru Sangma ni ko. Kachidia, kachidia, kachidia. Apotsi Karbi atum lapu chokchilo. Ning chiru si itum. Therak ong. Therak ong. Non hala Karbi ta emethang la-an sacrifice, emethang alongli, emethang alongri pu kaike chematha thik, sitame arnivang ta bang akeng berlok, bang akeng berlok. Lapuson helo ma? Ilitum. Abichar, abichar ta ilitum la. Ilitum lapuson kaike na chesong la. Mati chemathi lo nang lama. Mati chemathi lo nang lama. Kita yang mau marah. Therak ong. Therak ong ni Karbi pu kaji pu. Therak ong. Therak ong ni, therak ong Karbi pu kaji pu. Pini methang Karbi Anglong alongle along Karbi atum achethe vang un-e, therak ong. Therak ong. Therak ong, therak ong ni, therak olo, therak olo. Karbi Anglong si Karbi atum ajakong ave. Karbi Anglong si Karbi atum longle ave. Karbi Anglong si bang akhei Karbi aphan longle nangkeron nangketak, therak ong. Therak ong. Bong ko-an lo itum Karbi Anglong. Kachesong pen apran kedam nai la. Therak ong. Pini Karbi wajahnya si pa-an ke bonyang lo. Ne komare kechek ke beso pute ne pa-an therak nang. Pini Karbi pute ne pa-an therak nang lo. Nangpathik le boy. Nangpathik le boy non mat. Itum si kacherai ek thelo. A Karbi si angri, angri si kedo ek the Karbi bolo. Cherai te thek the, chingrum te thek the. Khei ta chepathe thek the. Dhorom chepathe rong, party chepathe rong. Pini konat lo itum kedo lang. Ipi longri ta itum cherai kom ek thelo ma. Therak ong. Chetherak, checholo. Ne pilori mata cherai ekte. Nonga ta mek prak te ba wela. Ko-an lo ke. Police dapat te. Bang thang thang to bai. Kechok chingkip bang. Tuk te tuk te yang kena. Lasi pachinilo. Non abangke Karbi atum kachesong ke komat alongsi kono dunpo, Nelson Mandela kachesong si non. Laso a-platform pen laso ke lalo si Nelson Mandela alongsi non follow dunpo. Karbi angbong ta jongsi opportunist a-leader jongsi nangklangbomlang pulo tangte Karbi angbong a-leaders ta chepangthekji. Athe pini ladak kangni an arat le PGR VGR eviction nangji pu ke-demand chot kali. Karbi akhei si ke-demand. Pini dak amethang ahem jongjung jongjung amethang ahem ari chiri pensi dak kevang. Tangte laso PGR VGR jongsi chundetlo pulo tangte ladak ke Karbi akhei si kerengdok rengni. Ta pini kachesong arat la-an vet kedo. Dak adung arai kedo arat anum nangdun thu vangve. Ladak ha heloving heloving pensi kevang angse. West pen kevang atum. Ha nane Dokmoka Howraghat pen kevang arat atum si pini dak nangbui chomchom. Dak adung arai atum ave. Lasi pini pen pachinilo, Karbi atum angbong opportunist a-leader do ajoine si Karbi atum kachesong nahok ta lele. Seta non kevangji pen abangke Karbi atum jongsi opportunist a-leader jongsi nangklangbomlang pulo tangte Karbi angbong ta chepangthek nangkokji. Karbi angbong mohol aso chepangthek apor abangke Karbi angbong ning choi-edet nangji. Lalo, lapen neli pen kapachini kangtung abangke lalo, labangso PGR VGR akachesong lake pini ladak le, la le nelitum ingtonkokji lapu kali. Ladak non achu chingtip bang chingtiplo, dak chiru bang chirulo, dak matha nangne pini latum akachesong ke cheparjan chot la kali. Karbi atum akachesong ke halabangso tarik 11 arni nelitum chesong alo. Halabangso arni dak areng keso arat atum angselo non dak kangni ke. Neli mata areng so atum angselo. Dak kedo-an ke areng so atum angselo. Apotsi halabangso apor areng so tanana pini nelitum pherere ladak. Nelitum ke pherere la. Ladak pini nelitum aphan dak inut thangji aphrang chipidet ta. Nelitum kachesong ingtonkokji la kali. Kachesong ke non kevangji lang si arni arve pen pherere pin pen nelitum api aphik pen charsi lun pensi nelitum PGR VGR alongle eviction sai tik abangke nelitum halabangso apor nangchesongji. Mo halabangso apor nangchesong abangke komane aphrang nangkok komane avi apung nangkok pulo tangte, komatlo adai pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council kachari. Halabangso kachari amei hemphu pulo tangte lake Doctor Tuliram Ronghang kehai. Alangli halabangso apor adai che nangji. Pini ladak akachesong. Pini ladak kachesong abangke kachesong arat atum amda hala theklonglo ke nanglitum. Commando CRPF atum ong muna. Nelitum kachesong arat bang pan silo ladak. Nelitum bang phokep ta ave, dak bang pharo isi ta ave. Seta hala nanglitum theklong. Commando CRPF atum lang halatum aphan ong mu. Seta ake Doctor Tuliram Ronghang ningjelo PGR VGR eviction ji pulo tangte haladak military atum dopik nai. Apotsi non amat abangke nelitum eviction ji aphan abang apor asapso enchet nanglang pusi alangli pen kethan pon. Ta pini nelitum aphan nangkapathengji nangkapakomji aphan lang-o nanglitum. CRPF nelitum kachesong arat aphan ta alangtum ong mu. Theklonglo ke nanglitum hala fire brigade paka paka. Kopi aphanlo lahai ke. Pini ladak kachesong ke nelitum joto kachesong ke nangji komat. Helo Diphu arat atum chesong nangnelo. Ha? Ya Diphu arat atum chesong nangnelo. Ya Diphu arat atum ende Karbi kalilo mate. Karbi lo ke ande Karbi lo ke ante. Amudip ta enbolo ke Karbi tangte Karbi pu. Bipol ante bang viret ke. Nelitum desi reng sunai, nelitum desi shooting jip nai, nelitum desi chinai pu ya lo mate. Kaprek atum chesong nangnelo. Ha? KSA atum people lo KSA atum dak bang viret. Ha? Karbi kali ma. KSA, KSA ke Karbi kali ma ante. Karbi ke to. Ha? KSA pu pilon je kaprek KSA atum bang viret ke. Karbi. Kaprek KSA atum KSA kalilo. Ha? Kumar mane Chauhan kali. Kopilo KSA kaprek kaprek asong atum dak bang viret ke ante. Non nelitum gari isi gari vek chot, Scorpio vek chot, lale monit kali. Nang life aphan chematha chot kali. In future alam aphan matha ta. Nang su nang su aphan matha ta. Domoka pen bang, Phuloni pen bang. Pini ladak atum bus nang churi ap, nang churi ap, bus ara pen si atum. Dak methang methang gari pen bang kali. Pini ladak methang methang gari pen lagi bang kali atum. Bus pen bhara nang atum nang si pini ladak chesong. Dak matha pame nang, lasi pamo pen neli pulo. Pini ladak kachesong arat an ke dak ke sacrifice amonit atum angse. Areng keso atum angse ladak ke kedam ta. Tarik 11 arni Amlapatty along areng keso atum angse lo. Seta halabangso areng keso itum ke kachesong la-an chot kali. Kachesong ke PGR, VGR chunche tik itum kachesong ke ingtonte pusi. Pini ladak ke kachesong dak ko puthot itum nangchinglo. Pini nangtum matha nangne. Karbi arat chininoi. Lapen otherwise amonit atum ta chininoi. Kachesong ke itum ladak pini Don Bosco a-playground adung along itum chesong masing ton kok pu la kali. Picture abhi baki hai, non picture baki along abangsi, la-an si accept pungsen nelitum chesoi. Lapen Karbi akhei hiyan komat si pachinilo. PGR, VGR ke nelitum dele kenangji kali. Komat ne benefit, komat ne individual ale jongjong aphan kali. Karbi akhei si kenangji pusi, Karbi arat atum ta abang ni. Pini kachesong Karbi Anglong arat anwel ma kedo. Kaprek tumi kai Karbi kalilo. Labang matha pamesi me. Labang ka atim sa nelitum en pulo kante. Ladak ke song dhorom chipupe. Anuttin ma methang methang asong chipu pensi vanglo. Karbi tangte Karbi pulo kante. People otherwise asong dun nangdunde. People otherwise organization vangve dak. Vangnei ke latum. Otherwise ta dolang le asong dopik lang le. Karbi Anglong along chithal dia chuse. Oh, asong do. People latum dak attend det kante. Latum ke pilon te PGR VGR eviction nangji pu ma nangne pulo. Lasi ne ki kipuipo abang ke non nelitum ajias ta alangli ta achu chingtiplo. Alangli ta non jo. Chirubom pensi achu chingtip. Neli kipu point pu abang ke Karbi Anglong ke non lake, non lake. Trailer dolang, picture dolang non, a film dolang. Halabangso film ahut ke break dagi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council chinisi keme. Karbi Anglong Autonomous Council atum kachari atum chinisi keme. Lapen Karbi Anglong along a leaders atum ta chinisi keme. Lalo. Non nangkachesong jesi ke break di. Nelitum ne range ni huso dat pen nangkachesong tonte pini puthot ako nelitum chesong. Nelitum kaphere atum pulo tangte nelitum emethang methang hem chedam labi. Ta nelitum chedamde. Kachesong ke non ke lake la-anchot kali. Non kevang isi kachesong la-an sose tang lang. Karbi Anglong arat atum chininoi. Lapen kevangji lang arni abang ke nanglitum ta labangso kachesong along. Halabangso nelitum komat ne akilir akilok aki-ik pu chipupe ke pini. Ladak methang methang, methang methang asong atum ta kaprek kaprek atum dolo. Ta chi-iri lapsi ladak kevanglo. Karbi tangte Karbi pu tokpon det tangte lake. Lasi lake nelitum pini ke dak komat ne chu kachingti komat ne kachiru kacharnap cho. Kevangji lang ke halabangso apor ke nelitum pran kachipi abang ta ready. Kalang ke di. Amethang pran kachipi abang ready ke di. Lasi kalang ma bukuta siri chirung ka. Kalang ke di. Amethang pran kachipi abang nelitum sacrifice dun. PGR, VGR amen pen nelitum methang pran chipi abang sacrifice dun pute mas kamero. Doctor Tuliram Ronghang ke hai. Nelitum, neli methang pran chipi abang sacrifice dun. Labang mathasi me. Chingrum thekthe, eklai do thekthe, neli longri kevir ta ilitum ke mek changklim. Lapu-an ko pai kelang dolo ilitum pini. Pini ilitum dak ko-an sacrifice kachesong. Pini dak Karbi arat ko dalo kedo. Pini ning dukpik ni Karbi lo kachekrong lo therakpik alo. Karbi lo kachekrong lo therakpik ta lo. Pini imek renglor ta imek chechar chedelo nelitum. Colony akesung, colony keboi sitame pini Karbi akhei kevir along. Longri ke kono along pini pok la na faide monit kachekrong Karbi akhei atum kachekrong lo. Ning dukpik, ning dukpik, ning dukpik. Pini ilitum kachesong ke lake ove pharo aphan pi komarli. Nelitum aphan kali lake. Ilitum ove suri ove pharo ephrang kelang atum aphan pejoi ke nangji pulo bangso atovar si ilitum kachethuji pu. Jongjong aphan kali lake ilitum mek prang si keme. Kopi apotlo pini latum mek kejang chekrong lap ke. Nangtum mek kejang kachekrong nangkachongthur bor-i ta ilitum bor-ipik along tum sita nanglatum thurthedet kopi apotlo. Thurthe. Ning dukpik dodoli ning dukpik lake ilitum ke. Ilitum pini re, emek renglor sitame kachitang ateng ilitum jakong si ave, epok si ave, ehem si ave, elongle si ave pulo tangte ilitum. Refugee ma ilitum Karbi akhei atum Karbi Anglong along nangtum mathatha. Ilitum Karbi akhei atum kevo hamnam hemve ason ma hidampo, ik patelang pin hidampo, patelang pin tin nangtum. Chetherak tha, chijinso tha. Ilitum chetherakpiklo, chedukpiklo. Ning dukpik lo dora. Choklo. Ipulo Karbi pulote apap dolo ma. Karbi pulote apap dolo ma. Kechokche kepang, keponai di Karbi lo ma. Doctor Tuliram Ronghang ta Karbi kali ma. Amei ke sana Karbi ni ma. Therak oi, pini ke ilitum Karbi ma, therak nanglo. Pini pu-an katherak nang Karbi pu joinelo. Komat ke cheki besop deli tum kan dek join long apu. Kangnek kangni si kedo longpo, Karbi pu ajoine ma therak nanglo netum. Ina tu beraso. Kecho konat jongsi party, konat jongsi kecho kecho amei along pulo Karbi arat suri asuri chetongdunji, chetongdunji, chodunji, jundunji. Pini Langsun along punon. Kejui dam kekan dam. Mek rang nono lang kachoklem dam Karbi atum selen lepik. Seta pini kachesong det longri kevir along pu abangke. Pini Karbi lo thekser thekser riso ejang dovang pita tangai det labangke lake. Itum Karbi apotong teman kopai kelang nangtanglo ma lake. Vekprang me labangke. Neli angton a-Karbi aphanta isi kapachini kangtung do. Lahelo neli kapachiniji. Pini ilitum Karbi pu an ke Tuliram Ronghang Council along arleng kethe manlo amat Karbi kalilo pu kali. Alangli ta Karbi. Karbi saidelo Karbi Anglong along kedo atum an. Kethe keding pen chenglok ta pini ilitum kachetherak nang kopi pulo. Pini ilitum alongle phelang kacheraikomji aphan jakong do alo. Ta laso kacheraikomji aphan bang jok ta klem angve Council along kangni kachari non kedobom. Jasemet Tuliram Ronghang. Alanglitum. Kopi pulo klem ahe jat ke? Ha? Kopi pulo klem ahe jat ke? Pini ilitum lang china. Karbi Anglong along. Karbi Anglong alongle thepik pusi ningjebom. Ta laso Karbi Anglong alongle along chiri ko-an si Karbi atum kedolang ma, lapen chiri ko-an si bang aso nangcherai pitang ma. Hala ta chelang pita. Lapen Karbi Anglong arlo amat bang aso atum nangketheng nangkechok. Chetherak re ma Karbi atum? Karbi atum chetherak re ma? Neli ke therakpik, therakpik apotsi pini neli hem ahokpet ke ningkan kimi lo ke di. Ningkan kimi hem isi, rong isi. Kecho kecho ning kacheparong nangji arni lo. Ta pini kecho kecho ning kacheparong aphi bikok. Methang akhei, methang alongle phelang kacheraikom abang si lang. Mo ke methang ahem ning karongji adim anta avedet na pusi neli kevanglo ladak kachesong aphan. Hala tangte neli nuvet lo ma Karbi. Lapen ladak kachesong bang ko-an lo kedopo. Karbi Anglong lakh pho lakh throk a-Karbi do. La bang pharo isi hini vetlo ma Karbi? Ha? Bang pharo isi hini vetlo ma ladak Karbi akhei aphan kachinghon? Pini KSA ke khei abang ra bong pusi pubom. KSA ta ro pharo throk dolo non. KSA ro pharo throk do helo. Lapen kaprek kaprek asong ta dopiklo. Song dolo me olo to. Anso se seng jutha. Ta pini song keseng pensi Karbi akhei kachethaklo. Langdam pulote. Song keseng varet pensi Karbi akhei kachethaklo. Pini ladak ke KSYC, KSA si ke-ong. Lapen kaprek kaprek atum ta dolo. Kaprek kaprek KSA ingnot banghini dolo. Sitame KSA along penang an kethe keding, KSA asong kacharipon, pen kaprek kaprek prekjam asong kacharipon atum ladak nangcheklangdun ahe atum dopik. Tuliram Ronghang aphong aphong kaningje. Je PGR VGR alongle along eviction vekpo. Jongsi eviction se pulote nephan hele penang apo boi pusi Tuliram Ronghang kaningje. Tuliram Ronghang lason ta ningje. Alang kachechak aphong aphong Karbi akhei Karbi arat aphan. Hemprek Karbi akhei akari. Karbi akhei kari nai pulote hemprek lo. Hemprek ke Karbi Anglong apharman ne vanvekpo pu ta ningjebom. Ta pini PGR VGR alongle asapso ver alam anta jongsi alang pachole thedet pote hemprek kosonlo Karbi akhei aphan kevanpipo. Lasi Karbi akhei Karbi arat atum ning chibisi keme. Tuliram Ronghang inut Karbi akhei aphan kachongthu chobai lapuson si keklem chot. Pini ladak kedo atum kopi apotsi achu kachiki nanglo? Ha? Methang aphan Karbi pu kachipu kachetheraklo. Athema pini Karbi Anglong si Karbi aphan bang aso angtan pen kevang atum si nang longle ke lalo de, nang longle ke la-an lo de pu bang aso si itum aphan longle nangkethak. Ha? Pini Eru Samson Sing Ingti atum Karbi akhei aphan kachepaduk pen Karbi Anglong district kapalong. Halahai kopi aphanlo? Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan. Non abang ke lapu kali, Tuliram Ronghang atum abang ke la kelongtang a-Karbi Anglong District Council ta ketoilok kapachiruilok. Karbi akai kacherai komi aphan lo ma Tuliram Ronghang lo. Ne therakpiklo. Thoi, thoi, ne therakpiklo. Therakpiklo. Itum Article 244A, 244A long nangji pu ningjepo. Longle bai cherai kom ke. Article 244A along state along ke phuthak lo ma batpo ke. Alongle le abi de konat lo state dopo ke. Ahok, ahok. Ahok, ahok. Article 244A nangji pu bom. Alongle pakon bom. State ke phuthak dote, state ke longle lo doi. Angko kichen ke, Arleng iti CM ta Karbi, ako longle ke rai koma bang Mondol ta Karbi, SK ta Karbi, ini ASO ta Karbi, tumi pasi non cherai thekthedetlo. Longle bang cherai nangji pu ke, joi joi pen longle a, ke patta kepi, chetherak memeset. Ahok lo. Dokmoka iti along vangtha, Bihari Bengali ti plengset. Volongkom Aji along damtha, Diphu iti si plengset. Kopi pulo. Arleng kethe ta CM ta Karbi. Ke EM ta Karbi. MAC ta Karbi. SK ta Karbi. Mondol Karbi. Kopi pulo ARO ta Karbi. Kopi pulo longle cherai kom dek dek ke lake. Kopi pulo kethe nangji ke Karbi atum ke kilu tong kilu re ma. Kopi tong kilu re ma. Thek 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 kilu chetherak thek thek. Kopi pulo lake. Kaike ma CM ati dolok pu ya lo. CM ta kechokche dolo ladak ke. Jongsi asa kuri theklong puri dhan pe dampo. Dopik lang bang oi. Bisa tete media tong bang oi. Ho Phuloni circle office tong bang tangpo. Inut inut motor bang tangpo. Lason helo bai itum Karbi Anglong pu. Chetherak chijinso meme. Pini ason itum lapu chuchi kelong lang. Nelitum ta ining kedo lo soto. Office tame therak nang, therak memelo. Chetherak itum ma chuching tim itum ma. Chuching tim itum ma bang kadokave ta solo. Therak meme mati. Tuliram Ronghang aning arong apo. Tuliram Ronghang aning arong apo non. Chu a-birthday, a-birthday arni ta gift longlo. Pini ningkan ni ap gift ta longlo ke. Gift, gift, gift. Ning arong lo po. Chu 6 August avi aphik pen gift nangpi. Non ta therak nanglo. Lake ningkan ni ap gift lo lake. Mo hedi, akaprek a-gift nanglang pen itum chepat chiat po. Hello. Dead body ma gift nangji ke. Nangpi bang lata. Nangpat chiat dari itum ma. Tuliram Ronghang, Joe Biden. Joe Biden, Joe Biden. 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 Karbi Anglong som dhurom chechak nangne pu. More than 100 plus student organization do. Kopi pulo pine dak KSA pen KSYC delo ma kachesong nangji ho. Kaprek ahamphang asong. Chalama Karbi ke ende. Chalama. Ave, itum ke open challenge. Chalama Karbi ke. Itum ke chesong vekji. KSA ta, la, Biswajit atum KSA arjap duklo, KSYC ta netum, lake netum cheparo. Netum chesong thimpi. Pipo yang cheklang ahi de lo nangtum. Karbi kali ma. Karbi kali ma. Kaprek ma ante. Especially kaprek ma bang. KSA pen KSYC chalama Karbi ke. Especially social media non channel do-an ta dolo, la isi kapachini kangtung ke lalo, KSA dopik. Neli laso alam neli ningje ingtungte. KSA dopik pini Karbi Anglong along KSA dopo do. Otherwise organization itum hisap un-e dopik. Seta pini labangso kachesong abangke alliance KSA pen KSYC chot. Ante PGR, VGR eviction nangji puke ladak kangni prong atum tong kaningje chot ma. Kali. Karbi Anglong arat si PGR VGR jongsi eviction lo pulo tangte kejok banghini ke Karbi Anglong arat si jok banghini. Ahok lo, ahok lo. Kachesong along pini kangni prong ke ha konane bed pen kevang, Howraghat pen kevang, Dokmoka pen kevang arat nangse. Netum bus abhara chupi chupi pen si dak nangkapale. Tangte pini Diphu doprong atum konat lo. Sok sang chu yor chot pen si vang nangji. Diphu doprong atum konat lo. Tangka do bani kevang kali. Middle class family pen si nelitum kevang si anta. Karbi atum kachini si keme. Karbi atum kachini si keme. Pini ke neli hem, pini ke KSA leader si tongbom pen lake. Kachiparjan na pini neli hem nangpri lo. Penap nangli hem dalam. Karbi Anglong pu jongjong chot lo. Karbi Anglong jong pu jongjong chot lo. Pini penang ana KSA atum ta Karbi Anglong chechinine detlo. Pini Phelangpi pu chinine Karbi atum. Ta Kheroni pu la chinilo, nama Kheroni. Phelangpi pu chinine. Vothatlangso pu ta chinine Karbi atum. Ta Baithalangso pu ta Karbi atum chechinilo. Dongmukak pu Karbi atum chechini. Pini netum. Dokmoka pu ta ladak chini. Kachesong kang lahelo Karbi atum kachechini. Karbi Anglong arat aphan. Lahorijan pu ta Karbi Anglong. Karbi Anglong arat aphan si kachini riang atum lalo Karbi Bokajan pu ta Karbi Anglong. Je itum bang kuroi sang ma Karbi atum konat lo. Pulote. Bang akai si amena chir laplo. Nang chir bomlo. Nang susi lo le kali te Karbi akhei kivir lo dok no no vi kimi atum. Emena aphan lasonsi itum kachipu chipu nangkoklo. Karbi akhei along emahang nangthek tong pap ma. Itum pini chipu nangkoklo. Apotsi itum Kadokave tame kechok chokche ajo aning chidi aseroi si itum. Labangso Karbi Anglong along longle phelang kacherai ko. Oi pu oi pi selet pen bang nangraipi. Ru Semsonsing di nangraipi a Karbi Anglong abang. Itum pini ove kimi atum kacherai ko ma kenangsot lo. Lalo le pute itum kivir lo, non kivir lo. Itum pini itum a council Karbi si keja. Organization a Karbi si keja. Kadokave ta Karbi si keja. La Karbi keja ta Karbi abe kalidet. Laso apotsi pini itum katherak. Pini ake Karbi akhei atum kopai lalo. Karbi akhei atum pini katherak. Karbi akhei atum pini chiki. Karbi akhei atum pini sandal amena kachipin. Amena aphan kachipinrem ke. Karbi a CEM Tuliram Ronghang ta netum aricho. EM do-an ta netum aricho. Netum si arleng theda paman. Netum a Karbi. Netum avi, netum a Ronghang, netum a Tisso. Netum a Ingti Saiselo. Puvoiphit tame, jakong dukong atum tame, Karbi akhei aphan kachine. Apotsi pini Karbi akhei atum aphansi kopai kelangno asonsi netum pini theklonglo. Apotsi kadokave CEM, EM pen chenglok. Kadokave song aja pen chenglok Karbi arat atok ano political party keklem atum. Kaprek kaprek political party keklem ta komatne si kachesong, komatne kachesong pu ansi Karbi akhei pini kejutpo. Dhorom amen kachiplak, party amen kachiplak si itum Karbi akhei kejutpo. Apotsi pini itum ning chirui dosi itum kadokave ekai ave kachesong si apor lo itum. Hello. Karbi Anglong non itum Karbi pu chipu thai dolang ma? Ru Semsonsing Ingti nang birti bedekang a council. Labangso longle, labangso longri, labangso akhei. Pini labangso longle along ilitum ereng sonanglo. Pini Karbi atum kithi chibui chibui, kejang chibui chibui. Thilote thiri kimpo chikimpo paksamripo. Ningkan isi nangplenglo pule thiri kimpo chikimo chotpo, milur kaipo, chekak phun. Pini ehem tikup along pini ereng sonang, ehem tikup along pini ivi bunang. Pini ehem tikup along labangso longri, labangso Karbi Anglong, pini ilitum labangso Karbi Anglong chepavir chok hangjang. Pini ha kecheng ahut, pini ha kecheng labangso emethang along ereng sonangpo ajok pen ilitum bang Karbi atum thur baklo alom soko soluk sodang apor. Pini Karbi konatlo kedo ke? Ha kecheng apor ke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum an Karbi pu chi atum an ke chesong petlo, kachesong along arjap petlo tangte pini labangso karjap asong ja asong non pini konatlo kedo? Lahelo si Karbi atum ke malomso ya. Malomso kachesonglo pulote kesanglo. Terang ong! Pini ehem tikup along pini nangketeng nangkechok apor na itum pini sibet do thekthe. Pini itum chingrum thekthe. Bang elongle belang nangkethi nangketheng nangkechok apor ahut ta jongsi arjap thekthe lang mane konatsi karjap lang ilitum. Pini joni nini atum kachesongji Karbi Anglong angkangpi atok ano kachesong. Karbi atum nang ingdeng choi lang. Karbi atum nangpudun tot lang. Komat ajoinelo karjap nelitum? Komat ajoinelo kachesong nelitum? Karbi atum ehem avedetlo. Karbi atum elongle phelang avedetlo pu ajoine si itum pini kachesong karjap. Ta laso aphan na pini Karbi atum ning isipet kedoji pulo ta dak na pini Karbi atum ning isipet do thekthe. Amek kethu Karbi kachekrong. Karbi avi alongsi kechokche kedo. Pini elongle phelang nangkethi ereng ahu keso ephan akangdeng choi. Eman kave ahut nangtum Karbi atum ning isipet do thekthe lang. Labangso longle aphan cherai thekthe lang. Pini ni rengso dak iri phiki bona jongsi chingrum thekthe lang pule konatlo kachesong lang itum. Konatlo itum kedam lang ke. আমি অসমত আছো, কিন্তু আজি অসমীয়াই, আজি কাৰ্বি কোনোৱে কাৰ্বিক ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি কোনো থিয় হোৱা নাই, কোনেও মাত মাতা নাই। আজি কাৰ্বি আংলং আমি নিজৰ মাটিত, নিজৰ স্থানত, নিজৰ ভেটিত আমি মাৰ খাবলগীয়া হয়, আমাৰ তেজ পৰিবলগীয়া হয়, আমি নিলাজ হ'বলগীয়া হয়। কিন্তু আজিলৈকে আমি অসমত 1971 চনৰ পৰা আমি অসমত আছো, কিন্তু আজি এই জনগোষ্ঠীক কাৰ্বিক আজিলৈকে কোনো এজন ব্যক্তি, কোনো এজন চৰকাৰে আজি ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি কোনো আজি মাত মাতা নাই। আমি নিজৰ স্থানত আজি মাটি হেৰুৱাবলগীয়া হয়। কাৰ্বিসকলৰ মাটি জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰা হয়। কাৰ্বিসকলক মাৰা পিটা কৰা হয়। কিন্তু আজিলৈকে কোনো এজন ব্যক্তিয়ে আজিলৈকে মাত মাতা নাই। আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ক'ত? আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আজি কাৰ্বি আংলঙত ইমান অহা যোৱা কৰি থাকে। অসমত যিমানখিনি জিলা আছে, আটাইতকৈ বেছি পৰিমাণে প্ৰৱেশ কৰা জিলা এইটো হৈছে কাৰ্বি আংলং। কিন্তু আজি তেখেত ক'ত? Pini labangso longri along itum along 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 kachesong itum party chipu nangnelo. Song chipu nangnelo, dhorom chipu nangnelo, Karbi atum eman ave ong nangkangnek choi. Pini Karbi hai-etlo, hai-etlo, mo Karbi hai-etlo ma ilitum? Karbi hai-etlo, hai-etlo, pini Karbi hai-etlo ma? Tame non anta ili katherakji kalisi pini dak party chepathelok lang. Nang party ne party, nang song ne song pulok lang pu nang hau nang longle kave tanglo. Nang hem rit kave tanglo, nang chichi non anta kachipulok lang. Non anta kachechonglok lang. Pini elongle phelang nangkephi, elongle phelang nangketheng, nangkechok, nangkangnek choi, nangpinrem. Ejakong horang kave ili emek kechar thai kaya chetongki kedam nang apor anta Karbi atum non anta mek prang thekthelang non anta. Non anta mek prang thekthelang, non anta party kapathelok lang. Non anta song kapathelok lang. Non anta Karbi Anglong kachington, Karbi Anglong kachingthi, Karbi Anglong kachiputotlok lang. Konatlo itum kedam lang ke, konatlo kedam lang? Pini ke Karbi atum an mane han kejor atum an achuki vo. Komane panupak pen kethu. Komane panupak ke kekrangso pen kethat. Komane panapran ke-enpi kopi apotlo pini Karbi atum ning isipet do dikhelang ke. Charchim prisek along bang phlikep sosi apran kedam nang. Hadak apran kedam nang Karbi atum an, Karbi apoho theklongde kethat. Karbi apekok theklongde kethat. Komane nang koso party lo, nang komat party lo, komat asong lo pu arju abang do ma, komane bang jok ta arju abang ave. Bang jok chethan abang ave. Ta non anta Karbi atum ning isi kere thelang. Itum non ke PGR along eviction klem nangji pu. Ta non PGR along eviction klem nangji pu non ta bang ke hem si kachikimlok. Pini Uttar Borbil along punoi along ko-anlo pini ilitum hem katharli aphan Karbi Anglong le kithi, Karbi Anglong cherai bor-i. Tame Karbi atum non anta ning isipet do thekthelang. Non an pi apotlo Karbi atum therak thekthe, non an ke Karbi atum therak melo. Non an ke Karbi atum ning chirui do melo. Kedamtang kechok kechokche an chejongje pin pen chive pen ning isipet do pen kachidiya seroi pen non karjap nangpo aporlo. Karjap ta non anta ning chirui thelang, erengso dak anta Karbi atum la-an amo kevangve, Karbi atum arengso dak katherak nang amek charthai vi anta la-an katherak kethe la-an amo Karbi Anglong kir kilunai amo kevangve nai non anta methang apok chemadai the Karbi, epai man kachelong the Karbi, pini ilitum ek emethang elongri along ipi aphan akelangpi rem, ipi aphan akelangpi rem porta emek checharche. Ilitum edeng turave Karbi atum therak tha, Karbi atum therak tha. Kopisi kachethan thudar adai dolang. Pini itum ejo joni jothom elong along sangji halaso kesang atum nangkangnek choi atum dolang. Latum bang methang ale aphan tangho, latum ke bang lason aphan tangho, pini Karbi alongle si kedam, Karbi alongle jok nangpo halasi kachesong mati ilitum. Pini laso amei along kedo nelitum bang chok aphan ako bek puta nelitum pungtungte. Bang chok aphan nelitum jongtungte. Theke chokche ke Karbi. Pini ha komantu ni aningkan mena Karbi atum aphurun aphurun kachesong. Karbi atum aphurun phurun khemprek kehang. Karbi atum aphong aphong apran kedam. Kachesong aphurun phurun kechokche ke kaprek kaita kechokche ke Karbi. Methang angbong ke kachartheng. Methang angbong kachethak. Methang angbong kacheber. Methang angbong kachi-unchot. Methang angbong kachipinrem kachelang un-e an ma pini elongle phelang nangvepin. Kechokche ke Karbi. Kechokche ke Karbi. Kaita laso Karbi, laso Karbi, laso Karbi. Labangso longri, labangso longle along pini bang jok abang puta kerai bang ta ave, pu bang ta ave, chai bang ta ave. Epei aphan chinghon thekthe, elongle aphan chinghon thekthe, kachinghon thekji kali non ereng sodak elongle ave ehem nangkiphi apor ta Karbi atum ning isipet do thekthe. Non andar jap thekthe. EM ta Karbi, CEM ta Karbi, secretary an ta Karbi, ARO an ta Karbi, angton Karbi Anglong kachari Karbi atum saise. Ru Semson Sing Ingti nang birti ke nang birti bidekang a council, ilitum aphan nangpajuthang, ejakong vede nangparuthang, emethang elongle phelang chejordet khangjang, komatlo kechokche ke Karbi si kechokche. Ta non anta ereng sodak ili busen ta laso party, laso dhorom, laso song. Neke party along klem abangphu neke dun thekthe. Neke song along klem abangphu neke dun thekthe. Nang longle avedet tangte nangnepi aphan lo nang Karbi pu chipubom lang kente. Karbi arpu entha he nanglitum. Karbi arpu entha. Karbi arpu entha, Karbi aphan archak tha, Karbi archak mantha nanglitum. Chesong elo elo ala kachesong un atum ta ingnek dun choi lang, pudun tot lang. Therak thu ko-an si ketherak nang lang. Lapen anpar ke kachethan-i ta kachipu-i ta chiningje ta thai avelo. Lasi ning chirui nang pusi pini ladak kachetonglo ilitum, ning chirui si nang. Chingki chethan pa hemso si nang, kechok kechok chen chidi aseroi pen ning si pen arjap pen nang aphansi itum ke askak to komita pini dak arjaplo. Lakh pho Karbi sose pini. Lakh pho Karbi sose pini konatlo Karbi atum longle keraiji aphan ingsamri ke. Lakh pho sose Karbi pini konatlo kedo pini Karbi Anglong nangkevir ivi phiki bunang ahut pini Karbi atum konatlo kelut-et ke. Pini song amen pen puni apran chibiji, party amen pen puni apran chibi, pini konatlo kedam-et ke. Pini konatlo kekat-et ke.